Sebelum saya meneruskan ucapan khutbah Idul Fitri Al-Mubarak daripada atas mimbar Masjid Batu Permatang Tauf yang penuh dengan keberkatan ini, saya berpesan dan berwasiat kepada diri saya sendiri, juga kepada seluruh sidang muslimin dan muslimat, bapak-bapak dan ibu-ibu, abang-abang dan adik-adik, anak-anak sekalian, dan supaya bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebenar-benar takwa, iaitulah dengan cara sama-sama kita menjunjung dan melaksanakan segala titah perintah Allah. Di samping itu, marilah wahai bapak-bapakku, ibu-ibu dan abang-abang, kakak-kakak serta adik-adikku sekalian, kita berazam dengan sepenuh-penuh keazaman hati kita untuk tidak melakukan segala larangan-larangan dan tegahan-tegahan Allah, kerana sesungguhnya berbahagialah orang-orang yang bertakwa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Sidang muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, di pagi hari 1 Syawal 1433 Hijrah yang penuh dengan keberkatan ini, saya mengajak dan menyeru diri saya sendiri, juga semua yang hadir, untuk sama-sama kita melahirkan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang memanjangkan umur kita di dalam iman dan Islam, alhamdulillah. Setelah dua nikmat yang terbesar, dua nikmat yang teragung, dua nikmat yang termahal dan paling berharga, yakni nikmat iman dan Islam, Allah Ta'ala anugerahkan pula nikmat sihat tubuh badan kepada kita, alhamdulillah. Maka dengan nikmat sihat tubuh badan itu, kita semua telah dapat menyempurnakan ibadah puasa bulan Ramadan yang berakhir petang semalam. Hari ini kita sudah berada pada tanggal 1 Syawal. Ini menunjukkan bahawa doa yang tuan-tuan dan puan-puan bacakan sebenarnya awal Rajab yang lalu mendoakan keberkatan daripada Allah, sebagai menyambung ataupun merealisasikan doa junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan, telah pun dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doa yang diperbanyakkan oleh tuan-tuan, perempuan, ibu bapak sekalian yang berbunyi seperti mana yang telah dibacakan tadi, Allahumma barik lana fi Rajab. Ya Allah, ya Tuhan kami, anugerahkanlah keberkatan untuk kami di dalam bulan Rajab, wa Sya'ban, dan anugerahkanlah keberkatan untuk kami di dalam bulan Sya'ban, wa ballighna Ramadan, panjangkan umur kami sehingga berkesempatan kami bertemu dengan Ramadan. Nah, Ramadan telah pun kita lalui, wahai sidang muslimin dan muslimat sekalian. Apa yang kita harapkan, moga-moga ibadah puasa yang dilakukan oleh kita sepanjang Ramadan baru lalu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salat kita yang merangkumi takbiratul ihramnya, doa iftitahnya, berdiri betulnya, rokoknya, sujudnya, bacaan-bacaan di dalam salat kita, sehingga salam pagi, petang, siang dan malam, moga-moga dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga zakat fitrah yang dikeluarkan oleh sidang muslimin sekalian diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga zakat-zakat lain yang wajib dikeluarkan dan telah pun dikeluarkan oleh saudara-saudara sekalian diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga sedekah sunat yang telah pun dikeluarkan oleh saudara-saudara diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga bacaan Al-Quran, tadarus Al-Quran, i'tikaf di dalam masjid, menginfakkan harta untuk jamuan orang-orang berpuasa, berbuka puasa dan bersahur diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang semua amalan-amalan itu insya Allah akan memberatkan timbangan amalan kebaikan kita di alam mahsyar, yang dengannya insya Allah kita semua akan dimasukkan oleh Allah ke dalam syurganya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ingin di kesempatan menyampaikan khutbah
Idul Fitri pada hari ini, saya mengajak untuk sidang muslimin muslimat mengimbas kembali tentang suatu peristiwa yang berlaku di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanggal 1 Syawal. Saya ulang kembali, tanggal 1 Syawal seperti hari ini, setelah Nabi mengimami salat Idul Fitri Al-Mubarak dengan para sahabat, generasi awal umat Islam, dan setelah Nabi naik di atas mimbar menyampaikan khutbah Idul Fitri seperti yang sedang saya lakukan sekarang ini, kemudian selesai menyampaikan khutbah, Nabi turun daripada mimbar, bersalam-salaman dengan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, kemudian baginda berehat sejenak. Di ketika Nabi kita berehat sejenak, tiba-tiba sahabat-sahabat menyaksikan Nabi mengaminkan doa sebanyak 3 kali. Amin, amin, amin. Menyebabkan keheranan di dalam pemikiran para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Sahabat-sahabat mendekati baginda, lantas bertanya, "Ya Rasulullah, kami melihat engkau mengaminkan doa sebanyak 3 kali. Siapakah yang berdoa dan kenapa engkau mengaminkan doanya ya Rasulullah?" Maka Nabi kita menjawab persoalan para sahabat, "Wahai sahabat-sahabatku, sebenarnya sebentar tadi malaikat Jibril alaihi salam turun meminta untuk aku mengaminkan doanya. Maka Jibril berdoa dan aku pun mengaminkan doanya." Apakah doa Jibril? Dan siapakah Jibril? Jibril dikenali dengan Sayyidul Malaikah, penghulu kepada segala para malaikat. Sedangkan yang mengaminkan doa pula ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ibn Abdullah, yang merupakan Sayyidur Rusul, penghulu kepada segala rasul-rasul. Jibril berdoa yang pertama, "Dengarlah wahai anak-anakku, dengarlah wahai putra-putra dan putri-putri Islam sekalian." Jibril berdoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, janganlah engkau menerima ibadah puasa dan amalan-amalan yang dilakukan sepanjang bulan Ramadan oleh anak-anak yang mendurhakai kedua-dua ibu bapaknya." Maka Nabi menyatakan amin. Daripada peristiwa ini, wahai sidang muslimin dan muslimat sekalian, seharusnya bahkan semestinya kita mengambil pengajaran dan pengiktibaran bahwa walaupun kita melakukan banyak ibadah, tetapi sekiranya dalam waktu yang sama kita menjadi anak-anak yang mendurhakai ibu bapaknya, maka amalan kita tidak menjadi amalan yang makbul, tidak menjadi amalan yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, sebaliknya menjadi amalan al-mardud, amalan-amalan yang ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka pada hari ini saya sebagai khatib ingin mengucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada putra-putra kita, kepada putri-putri kita. Beruntunglah Anda wahai anak-anakku sekalian, kerana sehingga saat dan ketika ini, di hari lebaran yang penuh kesyahduan ini, Anda masih lagi mempunyai seorang insan yang bergelar ibu ataupun emak. Anda masih lagi mempunyai seorang insan yang bergelar ayah ataupun bapak. Mungkin ada di antara Anda sebelum